ingko SSLC asar langalong Karbi Anglong District 53.11% kelong dun. Dola Mararat kahinodak street light prabjin pen kasalam Japan kachuning ri. PMGSY atobar kasalam mahut longchor pasur piat ajok lang erdangarat kisung. Kardom bini prime tama berta long pen ilisami Julie BP nonarjik tha bertang ton pen. Karbi Anglong District MP Dipu Arong Supi Sankardev Sisu Vidya Niketan School Pen SSLC Asarlang Ketokdon Alindita Kalita Asamalong top 10 Anghoy Kachapalong Don Pen Karbi Anglong Aphan Nongme Bachatangdon Aningkan Wang Ason Thak Thak Pining Ningkan Surihinira Inkoya Parman Setami Secondary Education Board of Assam Pen Kidengpon High School Living Certificate Asarlang Paduponlo Lasuang bong pen kadu kawe pangrum pen asamalong rialong SSLC asarlang ki undunang theklaki trokebra pli tokbor troknerkep mate 64.80% si longdon chop মই ডিপুৰ ক্ৰীড়া শংকৰদেৱ বিশ্ববিদ্যালয় নিকেতনৰ পৰা পৰীক্ষাত অৱতীৰ্ণ হৈছিলোঁ আৰু মই হাইস্কুল শিক্ষান্ত পৰীক্ষাত 10ম স্থান লাভ কৰিছোঁ বলকে দিনটো কোনটো লাইনত যাব মই মেডিকেলতে পঢ়িম বুলি ভাবিছোঁ মেডিকেল ৰিজাল্ট পাই বহুত আনন্দিত হৈছোঁ সকলোৱে মানে আশাবোৰ পূৰণ কৰিব পাৰিছোঁ যেতিয়া ভালেই লাগিছে আৰু Assam State along pen SSLC asarlang along Kichengsi Angdeng Kachapalong Don Laki Darang District along Pudum Pukuri High School pen Dritiraj Wastap Kulita Henlo Lason se Karbi Anglong District penta kado kabe Bangsuri Kre Plira Krike Thomare Soejangatum SSLC asarlang Tokdonlo Lasong bong pen Bangsuri Troxira Pharu Plira Krike Brake Thomatum Chepa Ondonlo Lason se Kichengsi Angdeng mate First Division along Pharu Sirkebra Trokner Kebra Kethom Hini Angdeng mate Second Division along Suri Hinira Pharu Plira Phokebra Pho Lapen Kethom Angdeng mate Third Division along Suri Plira Phoatum Chepalong Donlo Karbi Anglong District atumta kedamtang ningkan Suri Hinira Kresir Kep aningkana hutpen Pangbardam Pulote Pli Tokbor Hini mate 4.2% anke badunlo Halapudi Mahasau District atumke Iltum Karbi Anglong Arat Jasemet Karbi atum Jonghele Dimasa atumaphan Kilu Kelompu Kacholangrop atum setami Pining SSLC asarlanglong Trokebra Trok Tokbor Tikebra Pho mate 66.45% Chepalong Dunsi Karbi Anglong aphan Kreke Thok mate 13% sose Chepalit Ponderlo Chethan Ponme Dimahasau District Arat Jasemet Dimasa Student Union atum Lo Kachar Lenathu Chingthur Ponangji pu Kaiketa Sorkar ke klem kedamalong Kelang Chari Dunpen RD Kipidun Vera Jokse Aningkan Wangta Toglanganathu Jasemet HSLC Asarlang Angtheke Dimahasau atumsi Nanglit Bomlo Lapen Karbi Anglong atumke Papidun Bomlo News Report Camera Person Rosan Hanse Pen Diganta Teron Karbi Anglong Live Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang Kabor Iason Thak Thaksi MSc Richard Tok Bisatami Dode Sangse Kabor Idonajok Daithor Lapen Dolamara Ahabar Penang An Kaching Thuramu Thekponlonglo Duarbaguri Constituency Arlo Daithor Lapen Dolamara Hithi So Kapaching Thurponji Aphan Kedobom Loker MSc Richard Tok Bisatami KAAC CEM Tuliram Ronghang Kabor Ialong Pachetondon Pen Penang An Kaching Thurasai Dengpon Bomlo Dolamara ahithia longta Sorkar pen street light kipi ponajok jirlo phirlo rong araratum towar ka cheleng setami kase joy dolo Halapu local MSc Richard Tokbi ahin pen Dolamara lapen deithor ahithi sota Dipu arong sopia son thak thak hithi sopen rong sopi kapamanjia phan bor ipon bomlo Lapuson kaching thora sai ke claim kedam kabor ipon boma porahut Dolamara along kaselam tang street light ke heno dagajok halda ke do araratum prabjin pen kaselam ponjia phan kachuning ripadopon Street light ke heno dak aputhak cherok to araratum kaningje ponatengke solar plate lapen anujok kangar oa joksi arniatur ingsi bo unidet apotahai busi kahonde padopon Biruta kelong donatengke kebangji bo signify inkora ke thom KAAC amahang ke thekarni Dolamara ahithi sota rongsupi pamanpon popusi biruta longdon Dolamara pen Arjun Rongphar Karbi Anglong Live
Tang te normal so di hina mo phan bi rang ton marik sana Protect your pigs from African swine fever. African swine fever is a viral disease of both domestic and wild pigs, which spreads quickly and kills most of the infected pigs. Humans are not affected by African swine fever. Sign and symptom: high fever, loss of appetite, depression, weakness, red, blotchy skin or skin lesions, vomiting, diarrhea, coughing or difficulty breathing, abortion, and sudden death. Prevention: no treatment and vaccine for African swine fever. Stop entry of visitors. Don't visit infected areas. Keep the pigs in enclosure. Separate the sick animals. Do not leave food in areas accessible to wild pigs. Dead animals should be buried scientifically. Use bleaching powder about 10 to 15 gram or liter for regular cleaning. Use potash for food bath and 0.01% solution, 1 gram or 10 liter for spray inside sty. Keep in constant touch with nearest veterinary doctor. For more information, contact District Animal Husbandry and Veterinary Office, Karbi Anglong Depot at 8790-536892 or 700-280-3658. MS Punctual Stationery. Just step in once and feel the difference. MS Punctual Stationery at Rongkhelang, Dipu Manja Road, near Don Bosco Higher Secondary School, Dipu, Karbi Anglong, where you will get all things available like groceries, beverages, and personal care items. Here you will also get necessary household items like electrical items, gift items, mixer grinder, table fan, ceiling fan, rice cooker, and many more. Shop to the fullest and get 5% discount on stationery items and 10% discount on household items. Dihina mo phi puthot birtar jo thiglo nang mesen ki jonalang hawarara rafan kipi kelong dunji kalisi donga khok along chorabu kacho software adim anta PMGSY atobar pi kasela maho JCB pen ki hutpi wanga jok lang erdang araratum ki jonalang kisungnang Number please Socheng MSC constituency ka parlo lang erdang arong lata Meghalaya ahoy kedai longle ka chiraidun thip angbong isi kethedung Karbi aronglo halabangso aradatum kimesen alang bangki junlong lelo bonta lang erdang aradatum anning ka chethe lapen achethe abong sonsi arnibang ka chosokbom longchor alangta moromi enterprise PMGSY atobar kasemar ponahut JCB pen kapasurpi dagajok haladak aradatum lang enjoy phan penangana kisung nang dokoglo Tower kasalama men pen moromi enterprise labangso alongchor nangkapa surpidakke lang erdang arat acethia bongsi nangkapa phukpidak ason loposi raratum pen ningduk cepak lang renti bangso ajo non raratum lang enjoy kacho sokdam jia phan kanglit kang therahut lang kacho sokdam jia phan phere meme ason si dokoklo lasi lang erdang arat jasimet pen ahoy kidu araratuma phan matha ponra kemesen alang nangki biponjia phan KAAC Kachari CEM Tuliram Ronghang Anparta Socheng MSC Constituency EM Rup Singh Teron Pen Tomsekot Kijonalang Nangki Piponjia Phansi Rat Pen Kachuningri Padopon Daniel Inghi News Report Karbi Anglong Live Hamren
Soka chili kiriga pora hut pache tondun si pini KFA dokmoka KFA aru dunmai phua hem sai choti ki arara tuma phan soka chili kiron pon pini vosik ni phai trogar ni por phai krihini por malong dokmoka KFA aru dunmai phu sonsing be hem thiko balong sok pia chili kiriga pora hut pache tondun si sai choti ki arara tuma phan soka chili kiron mai pado soka chili kiron mai along KFA tiria mai phu tingku ingti kongchun bang soron sing rongpi KFA Dokmoka ro Kongchun Bang, Chong Teron, KFA Bokulia Amai Phu, Biren Singh Tokbi, Rong Asar, Moheswar Tokbi Atumta, Chetong Dun. Lapen, non malom kachetang fluk African Swine Fever Putak Setami, Thantekan. Alang litum ke thana tengke, Karbi Anglong Arlo Nonamat Bang So Kiso, Nang Lutlela, Mate, Ang Tekelong Avilan. Lase akaprek akisopen rongajo longhongi thido pulote tongsekot pen veterinary aphan birta pisi ang thek baklang dunangji lapen longhong aphan insurance claim pinangji insurance anam lake Cicatroxy vet insurance ke claim tang alonghong thilot pulote bangso alonghong anam chelongji pusi kachetong dunara ratum phan than paredeka African swine fever por alam pen elitum karbeng habalong setami laso alonghong ke jor mate pangreng kamanta aduk doilo athe ilitum karbia khaitum non admission aporhut mate kisman ni marlitu mate la pangreng tum ke la hem arit la pen ke suli do la pen ke kisman asong tum la song kaningje do de karbiang long African swine fever do dak son lapo sitabenil tum la sut ke ningje dunde tumian ke achi choi the thini ningje dun la je alang litum department of anilitum prasar piulo Pressure piology nalitum kapre organization tum lasani proport nalitum laso assemble mate longhong ke thi longhong khan assemble enra test ra so report nilitum na pitha na pira da karbiang longlong African swine fever doma emala na pachini dakha possible lapen classical swine fever la longmalong lema na pachini dakha pomat tumian ke nilitum report long ke klang ke sab negative ang seda da ke African swine fever ta ave lapen ke classical ta lagi mane akisoban lagi ge pini karbiang long rada pan nilitum karbi sai ge jotika song mane karbi formation pen ka chuning ri bang lahan lo nang litum ke chopang reng a hormu jongsi hodaya matta secure nangji pulote nang litum insurance claim nangji insurance ke claim nangji adim bang ke kibi nangji ke nang litum dak te bokhet nang litum dispensary do hala dak nang litum a form duji jongsi long honga su soi ma pen senang litum inita namun pu mati ancho thek chit si la pen lo pu tenang litum insurance bi phi no hala da insurance ador so e ke hat toka si en e jona long jongsi nang tum jong nang litum jongsi la so long hong thilot polo tenang tum la so long hong ki thi pot report piram na bo hada veterinary long hala tum se sample nang en po kupia posi ke so ma kupia posi ki thi ma hala tum nang en et po nang litum la so a poisa ang ko nang litum ke nam poisa chilong tu lipo ko nang Dokmoka pen Samsung ti Karbing Long Live Pini prime tama berta ke rapan siang tonik lo do me thak me ajo ke mail